Gülnara Салауат кызы телевизор янынан китергә ашыкмай торгы әле. Киләһе тәбрик хүзләре лә һеҙҙең өсөн. Бүген Йәшлек газеты хеҙмәткәре безнең коллега Гөлнара Салауат кызы Солтанова үҙенең матур ғүмер байрамын 35 йәшлек юбилейын билдәләй. Уны ошо уңайдан тәбрикләп изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ул безнең коллективта сағыштырмаса күптән түгел генә эшләһә лә, уңғанлығы, эшсәнлеге, һәр эште урынына еткереп башҡарыуы, ихласлығы һәм ярҙамсыллығы менән барыһының да ихтирамын яуланы. Гөлнарага ниндәй генә һорау яки проблема менән мөрәжәғәт итһәң дә, һәр ваҡыт ярҙам итергә тырыша. Эшмәкәрлеге генә түгел, тормошы ла күптәргә өлгө булырлык. Ата-әсәһенең, апаһы менән һеңлеһенең ышаныслы терәге, кәңәшсеһе, дуҫ туғандарына яҡты йөҙ менән ихлас аралашҡан яҡын кешеһе булып ҡала белә. Тормош иптәше Зөлфәр менән ҡорған донъялары ла матур. Улар улдары Батыр менән ҡыҙҙары Гөлнәзирәгә лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, мөхәббәт һәм ихтирам хистәрендә йәшәй. Гөлнара ғаилә усағын һаҡлаусы, йорт ҡотон тотоусы ҡатын-ҡыҙ, ҡулынан килмәгән эше юғының. Эшләй белгән кеүек ялда итә белә хеҙмәттәшебеҙ. Театр, концерт һәм башҡа мәҙәни сараларҙан да ситтә ҡалмай. Тәбиғәт уның стихияһы. Башҡортостандың барлыҡ матур һәм иҫтәлекле урындарында булғандыр моғайын. Шулай уҡ башҡа төбәктәргә, илдәргә лә сәйәхәт итеп өлгөрә. Гөлнара, бөгөнгө юбилейың айҡанды һиңә ҙур ихтирам һәм һоҡланыу менән изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡаҡшамаҫ һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, ғаилә именлеге, эшендә уңыштар һәм оҙон ғүмер теләйбеҙ. Тормош юлың бөгөнгөләй матур булып дауам итһен. Ауырлыҡтар һәр саҡ һине урап үтһен. Ғүмереңдең яҡты киләсәге алһыу таңдар аша ҡаршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыҡтар, бәхет көтөп торһон ҡаршында. Ҙур уңыштар юлдаш булһын. Көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр. Ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр һәм ҡотлау менән республиканың Йәшлек газеты коллективы. Qатын-ҡыҙҙың güzәллеге тиңһеҙ кеүек хатта йыһанда. Гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Йәлләмәй güзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе. Бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй güзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе. Бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Ғаилә усағының яғлаусыһы, һаҡлаусыһы ғәзиз балаһы. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә Йәлләмәй güзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе. Бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй güзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе. Бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың, һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре.
güzel zatlar üsün nazlı karışılı derdi var dünyanın bize katı kıdı büyük bakan nurlu güzeri yelemeyi güzel zatlar üsün nazlı karışılı derdi var dünyanın bize